La tuberculosis pulmonar es una infección del tejido pulmonar. Se contagia principalmente por la vía aérea y es causada por el Mycobacterium tuberculosis. Los síntomas más frecuentes de la tuberculosis principalmente son los síntomas respiratorios, ¿no? Aquel paciente que tiene tos con flema más de 2 semanas. También hay síntomas que se llaman constitucionales, que vendrían a ser fiebre, malestar general, pueden acompañarse de baja de peso, pérdida de apetito, sudoración nocturna. Todos estos síntomas son frecuentes al momento de sospechar en un paciente con tuberculosis pulmonar. Existe un esquema ya establecido, ya aprobado para el tratamiento de esta enfermedad que consta básicamente de 4 antibióticos, ¿no? Y estos van a ser administrados bajo supervisión de un personal de salud. La duración es de unos 6 meses de tratamiento, en los cuales los 2 primeros meses se le conoce como una fase intensiva y los 4 siguientes meses va a ser un tratamiento ya interdiario, ¿no? Para poder combatir de manera efectiva esta enfermedad.